Jotono lamsogo The Secret Life deri channel tabuk baksa logorok Bubagra no haime salai tongmani nugjagui tongkha tamno tui himale Bubagra no belai no hamya kok bai salai tong kha Bubagra ni tomung belai no hamya tei bo Burwi Twi se berajak lama Hinui Bwrwi bai kini beralaijak obo haike kok hamya salai tongmani nugjagui tongkha jenglo o video ni bisingtwi kaisa kok no sanai tam sini Bubagra ke chini tipra sarok ni bagui asike dukhu nangjagui asike mukti khlaiui bwkha bai samung khlaio sini tipra sarok ke bono se hamya salai tongmani bangrwrwk wngui tong tam sini Bubagra ke asuk da hamya wngkhana sini Bubagra ke asuk da saya khlai khana norok no wansugui naila sini Bubagra ke tamo kaijak malia Bwrwi bai himui malia kok semalia haida bini kaisa future grediba haidiba bo ke chini tipra sarok ni bagui samung khaikan ke tamo kaijak da tongsinai kaise no tongna nangsinai haida kok belai no mekatik kok ke salai tong kha Bubagra ni tomung belai no hamya tei Burwi Twi se berajak ni bini kaisa future tongmole haidiba sini tipra sarok ni bagui samung khlaikan ke tamo kaijak malia tei Bwrwi kok semalia abo kono kok kha ge je tabuk o jaga sini tipra o je joto kolok kotor eba MLA montri oborok ge kaijak tongkhana Bwrwi no hai tongkhana tei kaijak Bwrwi rok kok se tongkhana abo kono kok kha jara o borok o video khlainai tamo hinui saka norok ajaga clear ke naina muchung hinge description link jak tongo norok aro habui naimano joto kaham clear ke naimano।